On peut, c'est souvent le cas, concevoir la poésie comme l'expression stylistique du sentimentalisme. Sans doute est-ce un effet de la prégnance du romantisme, de ses manches bouffantes, de ses chevelures livrées aux pulsations capricieuses du vent. Mais on peut aussi y décerner autre chose, dans un mouvement de déplacement, celui qui se déprend de la capture du regard par le beau pour l'éclosion de la tierce oreille, de l'écoute du juste. De ce déplacement, il s'y entendra dans l'œuvre poétique l'épreuve artistique et éthique du mieux dire, le difficilement exprimable, par la convocation alchimique et savante de la métaphore et de la méthodie. Le mieux dire et son frère idéal, le bien dire, le benedictio, sont à la ressemblance du Dieu monothéiste, ce Dieu biblique qui crée les mondes, les êtres et les arborescences par les mots et les noms. Monde en alphabet, livré à notre connaissance dans un décryptage infini et un ânonnement laborieux qui trop souvent s'évertue plutôt à l'ignorance. L'avidya, cette troisième passion humaine, avec l'amour et la haine selon les Upanishads védiques. Nous avions évoqué cela dans la soirée de l'an passé, nous n'y reviendrons pas. Ajoutons aujourd'hui à cette première méditation comme un indice ou un clin d'œil que les trois livres poétiques du Tanakh, la Bible hébraïque, Job, les Proverbes, les Psaumes, Job, Mishlé, Tehillim, Job, vous connaissez. Mishlé, littéralement exemple, parabole, Tehillim, littéralement louange, forment un acronyme peu banal, celui du mot Emet, vérité. Il est attirant de penser, comme le remarque Julien Darmon dans son ouvrage d'essence sur la langue divine, que ces trois livres-là nous proposent un parcours de vérité par-delà la forme discursive. Un parcours qui commencerait à la critique radicale par Job de toutes les justifications philosophiques de la religion pour aller vers une compréhension symbolique, métaphorique de la sagesse et s'accomplir dans une pure parole poétique. Je laisse à votre découverte le livre de Darmon avec Géraldine Roux bientôt sur Thème Radio pour rappeler ici ce qui fait l'observation de toute philosophie politique qui se tienne. Je veux mentionner la puissance performatrice du langage. Instrument de domination des créatures sociologisées, éléments de langage de l'ordinaire politicien, publicité de l'ordinaire du marché, jactant sans bruit de l'ordinaire masse médiatique et toujours le totalitarisme pour finir. Ou bien instrument de germination d'un sujet humain s'extractant de la tourbe pulsionnelle. La poésie et l'humour véritable y jouent alors en office de champ de labo créatif, de la germination subjective du zoon phonanta, l'animal parlant aristotélicien, du Rai Medaber, le vivant parlant, de la cosmologie du monothéisme hébraïque, noms sédimentaux du genre humain depuis Athènes et depuis Jérusalem. Vous devinez de quel côté nous essayons à l'Institut universitaire Rachi de Troyes, tout autant qu'à l'Institut européen Emmanuel Lévinas de l'AIU, de faire notre demeure. Ce soir, pour ce second rendez-vous, nous irons à la découverte et rencontre de trois poètes majeurs du judaïsme du XXe siècle. D'abord, Aaron Zetlin. Écrivain et poète, né à Uvarovitchi, dans le Voblast de Omiel, en Biélorussie, en 1898. Fils d'une figure de la pensée talmudique et écrivain yiddish, Hillel Zetlin. À 22 ans, il partit dans le Yishuv, puis revint s'installer à Varsovie. Il décédera à New York en 1973. Aaron Zetlin articulera dans l'ensemble de son œuvre une forme stylistique très moderne à une sensibilité de tradition mystique reçue en héritage. Il est souvent décrit comme un poète religieux, ce qui est une classification réductrice, comme c'est fréquemment le cas dans les classifications. Et donc, comme c'est aussi fréquemment le cas, on peut se demander si alors elle n'est pas faite pour s'en débarrasser, ni vouloir rien y entendre.
Il se comprenait, lui, néanmoins, comme un continuateur poétique d'Isaac Luria, le grand maître de la Kabbale de Sfat. Et dans la dichotomie entre l'hébreu, le Loshen Kodesh, la langue sainte, et le yiddish, le parler vernaculaire du quotidien des Juifs de l'Est, les Ostjuden, Aaron Zetlin disait aussi écrire dans le Loshen Kodesh yiddish. La langue de sainteté en yiddish, ou la langue yiddish de la sainteté, ou peut-être la langue sainte yiddish. Il signifiait cela en l'explicitant, le Loshen Kodesh de l'âme juive, de toutes les âmes juives. Aaron Zetlin est l'auteur d'œuvres de divers genres, romans, essais, drames et poésie. C'est dans ce dernier genre qu'il excelle. Et c'est avec Soviétique qu'il traverse le monde tel que nous l'a traduit Yitzhak Niborski. Les poèmes, comme autant de prophètes Élie, doivent entrer dans les habitations des frères humbles. J'attends des poèmes devenant poètes. J'attends des poètes devenant poèmes. Au jour qui sera lumière des jours, quand les poètes deviendront ce qu'ils chantent, quand les poèmes revêtiront sang et visage, iront vers les humains qui deviendront poèmes. Les poèmes d'Aaron Zetlin Kodil Cohen, nous les rares, sont extraits du recueil Le Dernier Lointain, traduit du yiddish par Batya Boum. Le choix des poèmes et la présentation de ceux-ci dans l'ouvrage Le Dernier Lointain ont été faits par Yitzhak Niborski que je viens de citer. Ensuite, Avrom Sutskever, poète yiddish, né à Smaron en Biélorussie en 1913, mais qui grandit à Vilno, en Lituanie, à Jérusalem du Nord, à partir de l'âge de 9 ans. C'est là que, jeune homme, il participera au mouvement artistique et littéraire Jeune Vilno, publiant son premier poème en 1934. Il sera, comme les autres juifs survivants des pogroms déclenchés dès le début de l'occupation nazie de la Lituanie, enfermé dans le ghetto de Vilno, dont les 40 000 habitants furent exterminés pour la plupart à Ponria. Ponria, à l'époque, colline boisée aux environs de Vilno, fut le site d'extermination de 100 000 juifs lituaniens par les Atlasgruppen et leurs supplétifs lituaniens. Dans ce que le père Patrick Desbois a nommé la Shoah par balle, qu'on peut aussi désigner sous l'appellation de Shoah de proximité. Du ghetto de Vilno, seule une centaine survécurent en ayant réussi à s'échapper, en se cachant dans les forêts avoisinantes ou chez quelques habitants accueillants, et encore en rejoignant les groupes de partisans actifs dans les forêts lituaniennes. Avrom Sutskever fut de cela. Durant cette période combattante avec les partisans, il écrivit environ 80 poèmes dans l'éventualité qu'un jour, peut-être, viendrait où il pourrait les publier. Il fut aussi sollicité comme témoin au procès de Nuremberg. Là, il souhaita témoigner en s'exprimant en yiddish, la langue des assassinés. Ça lui fut refusé. Il consentit alors à s'exprimer en russe à la place. Sutskever a été aussi un contributeur au Livre Noir, recueil de témoignages réunis par les écrivains Vassili Grossman et Elia Ehrenburg, dans lequel il rapporta ce qu'était la situation dans le ghetto de Vilno. Ce livre est paru en français, traduit séparément, et je ne peux que vous inciter à lire ce témoignage. Comme certains ici sans doute le savent, le Livre Noir ne fut pas publié par les autorités soviétiques. Commandité par le comité antifasciste juif d'Union soviétique, Doz Schwarzenburg fut interdit d'impression par le comité central du Parti communiste en 1947. Une seule version partielle avait pu néanmoins être déjà publiée en 1946 aux USA et en Roumanie, à New York et à Bucarest. 2 mois après l'interdiction du Livre Noir, le grand acteur Salomon Mechoels, président du comité antifasciste, était assassiné à Minsk. Un assassinat maquillé en accident de voiture. Et 13 autres des auteurs du Livre Noir, membres également du comité antifasciste, furent exécutés sur l'ordre de Staline et de son sicaire Beria dans les locaux de la Lubyanka. Parmi eux, des noms comme Peretz Markish, Dernister, Itchik Pfeffer, David Bergelson.
Avram Sutzkever, qui avait rejoint Paris via Łódź en Pologne, put, lui, s'installer en Israël dès 1947, où il vécut le reste de son existence. À Tel Aviv, il poursuivit la construction d'une œuvre poétique magistrale, en même temps qu'il fonda une revue littéraire prestigieuse, Die Goldene Kei, la chaîne d'or, qui vécut de 1949 à 1995. Les poèmes d'Avram Sutzkever, que vous allez entendre, lus par Laurent Natrella, sont issus de l'ouvrage Heures rapiécées, traduit du yiddish par Rachel Hertel. Enfin, pour nouer la natte, Leonard Cohen. Leonard Cohen est né à Westmount, dans la partie anglophone de Montréal, plutôt aisée, d'une famille juive d'origine polonaise par son père et russe par sa mère. Son grand-père paternel fut le premier président du Congrès juif canadien et le fondateur du Canadian Jewish Times, premier journal juif du Canada. Son grand-père maternel était rabbin. Son père meurt lorsqu'il avait 9 ans et il est élevé par une mère dont on relate qu'elle embellissait la maison en chantant beaucoup de chansons, notamment en russe et en yiddish. Enfant, on lui répétait souvent qu'il était par son nom un descendant du grand prêtre Aaron. Origine que je m'autorise d'imaginer de ces années de moine bouddhiste, durant lesquelles il accomplissait sous cette forme le Messie se faisant attendre une prescription nominale. Cohen. À 15 ans, il découvre la poésie de Federico García Lorca. Mais c'est sa rencontre lorsqu'il était étudiant à l'université McGill de Montréal avec Erwin Letton qui le marquera définitivement. Erwin Letton, son nom d'origine Israël Lazarovitch, était né en Roumanie et est arrivé avec ses parents à Montréal en 1913, où ils vécurent très pauvrement. Très tôt, Letton se passionna pour la poésie et il devint un poète de renommée internationale. Il fut même proposé pour le Nobel de littérature l'année où ce fut Gabriel García Márquez qui le reçut. Un sort voisin d'ailleurs à celui de Cohen, qui vit Bob Dylan en avoir l'attribution à son tour, alors que de l'avis de tous, y compris de Bob Dylan, c'est Cohen qui l'aurait encore davantage mérité. Erwin Letton était aussi un homme très engagé dans la critique politique sociale. De Letton, en condensé du rôle qui fut le sien, Letton avait une jolie déclaration, d'où le petit détour que je viens de faire. Je lui ai enseigné comment s'habiller et il m'a appris comment vivre pour toujours. Le premier recueil de poèmes de Leonard Cohen paraît en 1956 et un second suit en 1957. En 1960, il s'installa sur l'île d'Hydra, en Grèce, où il écrivit d'autres recueils ainsi que 2 romans parus en 1963 et 1966. C'est Judy Collins, disciple de Pete Seeger et de Woody Guthrie, grand Manitou de la musique folk nord-américaine, qui va faire découvrir Leonard Cohen comme auteur-compositeur, puis comme interprète, en faisant d'abord de sa chanson Suzanne un hit en 1967, puis en le faisant monter pour la première fois sur une scène à New York dans son propre récital. On ne va pas raconter ici le périple de Leonard Cohen, auteur, compositeur, interprète, dont le déroulé est scandé de réalisation d'albums magnifiques que tous ceux qui l'apprécient ont en tête, et dont Philippe Mallard va nous rallumer au fil de ces soirées le vague à l'âme, la mélancolie pour certains des pièces qu'il les composait. Mais on notera par contre qu'il n'a jamais cessé d'écrire et de publier également en parallèle des poèmes, après ceux nés à Hydra, parus successivement en recueil. D'abord, il y avait donc, depuis Hydra, Flower for Hitler et Beautiful Loather. Il y aura ensuite Parasite of Heaven en 66, Select Poem en 68, The Energy of Slave en 74, Death of a Lady Man en 78, Book of Mercy en 84, Stranger Music en 93, Book of Longin en 2006, qui tisse poèmes, prose et dessins, et puis à titre posthume en 2018, The Flame. Comme vous savez, Leonard Cohen décédera en novembre 2016 et inhumé au cimetière juif Shar HaShomaim de Montréal.
Il serait vain d'opposer et même de séparer Leonard Cohen, poète, du Leonard Cohen, auteur, compositeur, interprète. Ils sont intriqués l'un dans l'autre, entremêlés en création et seulement dystopiques en expression publique. On peut y reconnaître dans leur résonance un psalmiste d'aujourd'hui. Toute l'œuvre de Cohen, poèmes et chansons, est truffée de références aux textes bibliques, d'évocations de la tradition juive, de citations cachées et d'allusions cryptées. Et qui veut comprendre, comprend. Un aphorisme talmudique adossé à une scénette midrashique conclut. Il y a la Torah du temps de Moïse et il y a la Torah du temps d'Akiba, un des grands maîtres du Talmud. De la même façon, il y a la poésie juive du temps du psalmiste biblique, celle du Moyen-Âge espagnol, celle du yiddish de tous les Kafri Levkié, ce village imaginaire de l'œuvre de Sholem Aleichem, en semaille sur la carte des empires de l'Est européen. Il y a la poésie hébraïque, il y a aussi celle de Leonard Cohen. Les poèmes qu'Odile et Laurent vont nous jouer et vont nous donner à entendre sont extraits du recueil Le Livre du Désir, Book of Longing, traduit de l'anglais par Jean-Dominique Brière et Jacques Vassal, ainsi que du recueil Musique d'ailleurs, Stranger Music, traduit de l'anglais par Jean Guillouanou. Goûtez et voyez, disait le psalmiste, 34, 9, il est temps d'écouter nos amis. Rue juive de Avrom Sutzkever. Tu n'as pas disparu. Ton vide est plénitude.
pleine de ton peuple, comme mon œil de ma mère. Flotte quelque part une feuille sacrée profanée, un oratoire. Les flammes n'ont aucune prise sur eux. Je jure, sans limite et céleste sont ta royauté, ton être. Profondes étaient tes racines et le sont pour toujours. La barbe repose encore sur la bleue Guémara. Saintes sont devenues ta boutique et ses boissons. Rue juive. Tu es la mélodie chantée par des générations de troubadours, de chanteurs, de musiciens. La musique s'est métamorphosée en rue. Seul le pauvre d'esprit te trouve pauvre. Bienheureux est celui qui a reçu le don de cueillir ta splendeur à pleine brassée. Voici le drapeau dans le sang trempé. Voici Mireille, l'institutrice dans sa classe. Rue juive. Si le rideau devant l'arche sainte est réalité, ta réalité n'est pas un rêve évanescent. Voici le prophète aux cheveux dressés. Il prophétise sa prophétie aux enfants nus. Le poids de 500 ans peut-il peser moins que l'instant présent qui dit « disparu » ? Mensonge éhonté. Quelque part, le contrebassiste joue de sa contrebasse. Rue juive. La mélodie est vivante dans les profondeurs, malgré les ossements du musicien assassiné. La tendresse m'enveloppe de toutes parts. Moi, l'errant. Moi qui suis ton diapason. Rue juive. Nous allons engager une alliance. Fais-moi entendre tout bas ton éternité. Tu es la merveille, la splendeur immortelle plus forte que le temps qui coule criminel. Rue juive. Ne dis jamais que tu suis ton dernier chemin, de Aaron Zetlin. Ne dis jamais que tu suis ton dernier chemin, si terrible que le chemin puisse te paraître, et la vie entière être une telle monstruosité. Dis-toi qu'il n'y a pas de dernière fin. Dis-toi, il n'y a pas de non-être. Si après la mort, il n'y a plus d'existence, la vie est non-sens. Et ta souffrance est en conséquence le même non-sens. Mais trop forte est la douleur pour être pur non-sens. Apprends donc de ta souffrance qu'il n'y a pas de non-sens. Et si sens il n'y a pas de non-être. Si terrible que puisse te paraître le chemin et la vie entière être une telle monstruosité. Dis, le chemin ne peut être final. Dis, il ne peut y avoir de non-être. Nous attend ta lumière de soleil, éternité, nous attend ton être, qui est être solaire. Amant, de Léonard Cohen. Pendant le premier pogrom, ils se rencontraient derrière les ruines de leur maison. Doux commerce, son amour pour une histoire pleine de poèmes. Et devant les fours brûlants, ils réussirent avec ruse à échanger un rapide baiser avant que le soldat vienne leur arracher leurs dents en or. Et dans la fournaise elle-même, alors que les flammes s'élevaient, il essaya d'embrasser ses seins embrasés, alors qu'elles se consumaient. Plus tard, il se demanda souvent, leur troc était-il terminé?
alors qu'autour de lui des hommes pillaient, en sachant qu'on l'avait escroqué. Avrom Sutzkever. Enfant de demain, si un jour tu vois l'abîme de l'histoire où l'espoir est broyé, poussière qui depuis longtemps a oublié que jadis elle était granit, que sur cet esson sont écrites notre gloire et notre chute, jette-toi à terre, muet dans la tempête. Notre gloire n'a jamais visé la mort, mais nous sommes les uns les autres exterminés. Enfant de demain, si ton rêve exhume nos corps, des mains qui se tendent avec force vers des visages de chiffon jaune, étouffe, étrangle la gorge du rêve et enfouis dans la cendre tes larmes, car notre foi est devenue oiseau de proie. Enfant de demain, entonne un hymne à nos ossements. La terre n'a pas pu enterrer leur désir effervescent. La pluie ne l'éteindra pas, la neige ne le couvrira pas. Enfant de demain, entonne un hymne à nos ossements. Peut-être les enchantera un printemps apaisant. Ils entendront à ce moment la naissance du nouveau grain et goûteront alors la paix. Un juif de Aaron Zetlin. Parfois, il me semble que Dieu a créé les mondes, les palais terrestres et célestes par la grâce d'un seul juif, dont la barbe est un mince violon et son œil un abîme d'exil, son gagne-pain, les vieux chiffons, sa femme a le corps comme une planche, une voix de scie et des rhumatismes, et de petits gars comme des vermisseaux. Dieu garde-les en vie et protège. Aux yeux noirs de braise et visage blanc de neige, lettres noires sur un livre de prière. Le jour lui écrase les membres de son marteau et le balance comme un sac, sur une couche dure comme la chance juive. Là, il rêve des temps messianiques. Les trompettes d'anges immaculés font s'effondrer Jéricho. Et lorsque pointe le point du jour, il se tient déjà debout en phylactère,
content que Dieu lui donne une si pieuse misère, un cœur si vraiment brisé. De tels enfants, Dieu les protège. Et un saint châle de prière, si usé. Alors voilà, parfois, il me semble que par sa seule grâce, Dieu a créé les mers et les léviathans, les jolies femmes et les acteurs de cinéma, et les grands écrivains, et les géniaux fauteurs d'effusions de sang, et tout le tintouin baroque, et tout l'or fin, et toute la fine merde. De même, un artiste s'arme de courage et bâtit son œuvre en volume à nombreux étages. L'action se passe à travers temps et pays, et tout cela grâce à une seule ligne, cachée quelque part sur une page, telle une araignée dans sa toile, et qui est le sens secret de toutes ces histoires et de tous ces personnages. Pas juif, de Léonard Cohen. Quiconque dit que je ne suis pas juif n'est pas juif. Je suis vraiment désolée, mais cette décision est définitive. Avron Sutzkever. Tes jouets, mon enfant chérilé, tes jouets plus petits que toi, la nuit quand le feu s'assoupit, pense à les couvrir par les étoiles des arbres. Laisse le petit cheval se régaler de la douceur nuageuse de l'herbe. Chausse de ses galoches le garçonnet quand l'aigle de la mer souffle. Mets bien à ta poupée son chapeau et donne-lui à la main une clochette, car aucun d'entre eux n'a une mère. Contre le mur, ils pleurent et en appellent à Dieu. Aime tes petites princesses. J'ai connu un jour de malheur. Cette rue parée de poupées, et la ville n'avait pas un enfant. De Léonard Cohen. Pantins allemands brûlèrent les juifs. Pantins juifs n'ont pas choisi. Pantins les vautours mangent les morts. Pantins les cadavres dont ils se repaissent. Pantins les vents et pantins les vagues. Pantins les matelots dans leurs tombeaux. Pantin la fleur. Pantin la tige. Pantin le temps qui les détruit. Pantin que moi et pantin que toi. Pantin allemand et pantin juif. Pantin, ces présidents qui ordonnèrent à des troupes de pantins de brûler la terre. Pantin le feu, Pantin les flammes qui se repaissent de ces noms de pantins. Pantin les amants dans leur extase se détournant de tout cela. Pantin le lecteur hochant la tête qui emmène son épouse Pantin jusqu'au lit. Pantin de nuit tombe pour dire l'épilogue d'une journée de Pantin. Rigolo. Léonard Cohen. C'est si rigolo de croire en Dieu. Vous devriez essayer un de ces jours. Essayez donc tout de suite. Et vous verrez bien si oui ou non
Dieu a envie que vous croyiez en lui. Quand il s'agit de lamentation, je préfère Aretha Franklin. Ah, par exemple, Leonard Cohen. Inutile de dire que pour lui, c'est une autre chanson. Leonard Cohen. À la lecture d'un philosophe de Zetlin. L'irrationnel raisonneur cherche des formules pour mes pleurs. Il aligne des termes en ribambelle, vient avec son gris-gris et sa parole rituelle, convertit Dieu en une idée. Mais moi, je pleure. J'ai besoin de Dieu même. Les livres sont comme des enfants souffrants, une babiole apaise leur douleur. La raison est un voleur pillard, le philosophe un aveugle traînard. Ô Dieu, viens vite, au secours, car je meurs, car je meurs. Donne-moi un signe, que je suis ton signe, pour que je m'élance en hymne. Un signe que je suis ton élu, que mes feuilles tombantes tu guéris. Montre-moi un signe en l'abeille qui bourdonne à la recherche de miel rouge consolant la tristesse. Un signe que tu souffres de voir mes cheveux gris et tu câlines mes pieds dans ton herbe douce. Je cherche... Il ne peut appartenir à aucune secte. Mon œil veut regarder le voir. Mon oreille veut écouter l'entendre. Comme la foule se méfie de tout oui, je me venge sur les petits matins de non. Haut au-dessus des mots et de leur sens, je veux allumer telle une étoile, un nouvel œil, un troisième œil, le troisième œil de l'aveugle. Prière à moi-même. Avrom Sutzkever. Sur moi-même, je pose mon oreille, comme si j'étais un autre. Mes yeux débordent de visions chantantes. Je fouille en ton mystère, veine de marbre. Scellés sont tes secrets. Qui les a scellés? Pour qui est la musique de tes rêves non révélés? Musique de mains, de lèvres, symbole de son dans les ténèbres, musique de pluie, d'arc-en-ciel, au-delà, au-delà. Tu es une ruche derrière un feu
que je ne peux approcher. Tu me nourris de sons hachés. Tes abeilles. Parfois, une abeille se perd dans le désert. Elle goûte un éclat de peau, aveuglée de beauté. Une autre pose un baiser sur une fleur empoisonnée et meurt. Avec des symboles de son, tels des aiguilles, j'enferme mes plaies dans des muscles de papier. Tout ce que j'ai chanté jusqu'ici est pauvre, comparé au trésor que tu as scellé en moi. Chaque son est écho de l'énigme abyssale, et chaque pas m'éloigne de la ruche mystérieuse. Le temps, cire bleue, goutte à goutte, elle fond. Oh, silence hors du temps. Retour des abeilles, de leur lointaine trajectoire ensoleillée. Laisse-moi pénétrer en toi, comme le sang dans le sang, pour qu'une fois je sente la piqûre de la reine des abeilles. Je ne reviendrai pas. De Léonard Cohen. Ça a été dur depuis mon départ du jardin.
Je ne me sens pas très bien dans mes vêtements, mais je ne serre pas la main du gardien. Et vers la rose, je ne reviendrai pas. Il me manque le vice d'un homme comme le Christ. Et nous avons trop d'Arthur Rimbaud. Mais vers le paradis, je ne reviendrai pas. Et vers la rose, je ne reviendrai pas. En attente de l'homme, de Zeitlin. Animal et végétal et minéral n'en peuvent plus d'attendre. Ils regardent avec grief l'homme, ces trois règnes préhumains. Tristement, ils demandent « L'homme, quand va-t-il muter, changer de peau ? Tant que l'Adam ne reste comme, tant qu'il n'avance pas plus haut, nous ne pouvons devenir humains comme nous le désirons. Quand l'homme s'élève d'un niveau sur la grande échelle, nous aussi faisons un pas vers le haut. Pourquoi reste-t-il immobile ? » En retard, de Avrom Sutzkever. Dans le désert éteint s'éteignent les sens. S'approchent de moi des pleurs du désert. Je demande, qui êtes-vous ? Si vous, les pleurs, avez soif, ma gourde n'a pas une goutte. Les pleurs me répondent d'une voix fine de silence. Fils d'Adam, je suis la lettre 23 de l'alphabet. La lettre jamais née et qui veut naître. J'erre ici dans le désert, depuis que dans le même désert a créé mes 22 frères, le Tout-Puissant. Fils d'Adam, je n'ai pas reçu d'âme. Offre-moi la tienne. La tienne. Je naîtrai et te serai à jamais fidèle. Pourquoi ai-je pris une demi-minute pour penser ? Et j'ai été en retard. Mon temps, de Léonard Cohen. Mon temps tire à sa fin. Et je n'ai toujours pas chanté la vraie chanson. La grande chanson. J'avoue que j'ai l'air d'avoir perdu courage. Un coup d'œil dans la glace, un coup d'œil dans mon cœur me donne envie de la fermer à jamais. Alors pourquoi me forces-tu à me pencher ici, Seigneur de ma vie, à me pencher à cette table au milieu de la nuit, à me demander comment être beau ? De Avrom Sutzkever. Ce que je voulais dire, et j'ai tardé. Entre tant de toi différents, seulement à toi, ce que je voulais terriblement dire, et j'ai tardé, aurait été moins que des mots jumeaux, aurait duré moins d'une seconde. Ce que je voulais dire, et j'ai tardé. Je le dis de livre en livre qui m'assaille et me tourmente, cadran solaire plein de sable et de temps sableux. Ce que je voulais dire et j'ai tardé, je le dis maintenant en une prière à ta prière, et j'attends de ta part un signal, même d'une autre planète. Encore moins, seulement une rime, seulement un soupir, disons. La langue de la graine dans la terre crée pour elle seule un paradis. Ce que je voulais dire, je le tairai pour nous deux.
Je suis ton homme, Leonard Cohen. Si tu cherches un amant, je ferai ce que tu demanderas. Si tu veux un autre genre d'amour, je porterai un masque pour toi. Si tu veux un associé, prends ma main. Ou si tu veux me frapper parce que tu es en colère, me voici. Je suis ton homme. Si tu veux un boxeur, je monterai sur le ring pour toi. Si tu veux un médecin, je sculpterai chaque pouce de toi. Si tu veux un chauffeur, tu n'as qu'à entrer. Ou si tu veux me monter pour une promenade, tu sais que tu le peux. Je suis ton homme. La lune est trop claire, les chaînes trop serrées. La bête ne s'endormira pas. J'ai passé en revue toutes les promesses que j'ai faites et n'ai pu tenir. Mais un homme ne retrouve pas une femme en la suppliant à genoux. Sinon je ramperai vers toi, petite, et je tomberai à tes pieds. Je hurlerai vers ta beauté comme un chien en rut, et je te grifferai le cœur, je déchirerai tes draps, et je te dirai, je t'en prie, je suis ton homme. Si tu veux dormir un instant sur la route, je prendrai le volant. Si tu veux arpenter seul la rue, je disparaîtrai de ta vue. Si tu veux un père pour ton enfant, ou si tu veux marcher avec moi un instant sur le sable, je suis ton homme. La plus douce petite chanson, Leonard Cohen. Va ton chemin, j'irai ton chemin aussi. J'ai essayé de te quitter. Je ne le nie pas. J'ai fermé le livre sur nous au moins 100 de fois. Je me suis éveillé chaque matin à côté de toi. Les années passent. Tu perds ta fierté. Le bébé pleure, alors tu ne sors pas, et tout ton travail est sous tes yeux. Bonne nuit, mon amour. Je t'espère satisfaite. Le lit est un peu étroit, mais j'ai les bras grands ouverts. Et voici un homme qui veut encore ton sourire. Cher journal intime, Leonard Cohen, tu es plus grandiose que la Bible, la conférence des oiseaux et les Upanishads, tous réunis. Tu es plus sévère que les Écritures et que le code d'Hammurabi, plus dangereux que le manifeste de Luther cloué sur la porte de la cathédrale. Tu es plus doux que le cantique des cantiques, plus puissant et de loin que l'épopée de Gilgamesh, et plus intrépide que les sagas d'Islande. Je m'incline pour rendre grâce à ceux qui donnent leur vie pour garder sous clé le secret de chaque jour. Cher journal intime, sans vouloir être irrespectueux, tu es plus sublime que n'importe quel texte sacré. Parfois, la simple liste des événements de ma vie est plus sainte que la déclaration des droits, et plus intense. Lire et écrire, de Avram Sutzkever. Je veux être ton lecteur et essayer de lire le difficile sanskrit de tes sourcils à qui il manque si peu. Un cheveu pour devenir l'unique entrelacé, le seul. Je veux être le lecteur de tes larmes. Je veux aussi lire ton silence, comme du peuplier, la doublure argentée, frémissante de ses feuilles, quand à ses pieds l'éclat de la hache traîtresse se prépare. Je veux être le lecteur de tes veines, ton nombril. Je veux être le lecteur, le seul à comprendre, comme le loup comprend le hurlement d'agonie de la louve que la balle a frappé derrière le voile de la neige crépusculaire dans sa joie calme.
en place de papier, une feuille d'air printanier. Je veux écrire sans interruption, avec les dents en place du crayon, comme le feu qui, plus que l'eau, craint les flammes. Je veux écrire une seconde pour que demeure l'éternité. Je veux écrire pour le mendiant la valeur d'une pièce. Je veux écrire pour le son, l'empêcher de bruire pour rien. Je veux écrire pour mon enfance dans la bourrasque ailée. Je veux écrire pour l'herbe que j'engendre verte. Je veux écrire pour le ver à soie, pour le rendre plus soyeux. Je veux écrire pour le suicider, pour alléger sa douleur. Je veux écrire pour l'agonisant le temps de sa souffrance. Je veux écrire dans le miroir, tel Léonard de Vinci. Nouvelle langue, Zetline. Sont venus des sons d'une étrange langue lointaine se disperser à travers le monde tels des orphelins sans logis. Aux fils télégraphiques se sont suspendus, sur toutes les routes ont couru. Cette langue vient-elle des anges ou des orang-outans? Les langues vont-elles mourir et elle, de son étrange musique, veillera sur leur tombe? Ou peut-être est-elle une passerelle, cette langue nouvelle, entre homme et animal et ciel? Visage de Avrom Sutzkever. Tant de visages, et chacun un visage autre, un destin autre dans les yeux. Et toi, poète, penché sur ton alouette, ta plume, tu te satisfais toujours des mêmes joies. Prends exemple sur lui, le tout créateur. Crée un nouvel Adam à ton image, tiré de son brut, d'une métaphore effrayante, et ôte de l'homme une côte pour l'empêcher de disparaître. Et de tes larmes, crée un déluge. De ton rire, une lave. Et fais herber une nouvelle herbe, afin que l'Ève nouvelle goûte à l'arbre des champs. Ah oui, bien sûr. Excusez-moi, petit doute.
Avrom Sutzkever. Apprends de la vigne à créer, absorber tout le son de chaque instant, toujours sentir les crues pures, mélodiques, les pluies faisant mûrir de jeunes hasards, en silence te noyer dans ton propre sang et créer. À l'intérieur, et non au dehors, élève-toi, tes plaies restant sans plainte. Les étoiles boivent les hommes et les dieux. Toi, dégrisé de la vigne, tu le seras, soyons modestes, dans 1 millier d'années. Apprends d'une lanterne, Zethlin. Apprends d'une lanterne comment briller toute la nuit. Avec patience, tu dois écouter l'ivrogne maudire, la putain rire, le veilleur de nuit poser son pas lourd, le voleur se faufiler, les étoiles filer. Une fenêtre qui veille confier à la rue sa tristesse. Un retardataire frappé au portail, le portail se refermer derrière lui. Des ombres tapies à l'affût, murmurer « Fais gaffe, gaffe, gaffe !» Et l'aube vriller son bleu dans le puits de la nuit, ce profond puits. Voilà comment tu dois écouter toute la nuit. Jérusalem, de Avrom Sutzkever. Tes pierres, Jérusalem, sont des yeux. Et vois, des yeux de pierre tombe une pluie, non pas sur terre, mais sur les nuages. Sur les nuages où tombe la pluie, s'élève la ville qui avait disparu. De petits enfants jouent avec des soleils. Ici respirent les murs. Ici respirent les morts. Non, pas une ville. Un géant endormi depuis 1 an, 20 ans, 100 ans, est éveillé par des aigles de pourpre en fureur. Il lève ses bras en arc-en-ciel pour enlacer dans le réel le rêve. Mission, Léonard Cohen. J'ai œuvré à mon œuvre, j'ai sommeillé à mon sommeil, j'ai trépassé à mon trépas, et à présent je peux vous laisser. Laissez ce dont il est besoin, et laissez ce qui est plein. Besoin en l'esprit, et besoin au fond du trou. Mon adoré, je suis à toi, comme depuis toujours, de la moelle jusqu'au porc, du désir jusqu'à la peau. Maintenant que ma mission vient à se terminer, priez qu'on me pardonne la vie que j'ai menée. Le corps que je pourchassais, lui aussi me pourchassa. Mon désir est un lieu, mon agonie une voile. Fin des temps, Zethlin, du fond du futur, de la fin des temps, me regardent de tous leurs yeux un loup joyeux, un saint agneau, un doux chevreau, un léopard dont la peau flamboie des couleurs du paradis, un petit veau avec qui marche un modeste lionceau, et en tunique à rayures, un jeune garçon lumineux qui les conduit vers les rivières de paix, les champs de joie éternelle. Ils me regardent. Dans les espaces sanglants, je reste figée, comme après l'incendie, une unique cheminée noire. Que veut-il, cet homme? Des rivières de paix? Des champs de joie? Étonné, il m'écoute parler. La fin des temps, de Avrom Sutzkever.
tigre tacheté de lettres d'alphabet, un rossignol sur un cratère entendront la parole humaine venue de la cave, du grenier. Sur les épaules des pierres pousseront des ailes qui riront dans leur vol ensoleillé. Une étoile se détachera de la nuit et tombera pour être la première. Crâne, noyé dans la mer auberge de perles, se soulèvera avec les perles de l'abîme. Le crâne arrivera à la cave, au grenier, aux paroles et sons humains. Ainsi adviendra la poésie à la fin des temps. Envoi de Avrom Sutzkever. Et ce sera la fin des jours. Et ce sera ainsi. Le Fils de l'homme n'approchera plus de sa bouche affamée ni pain, ni viande, ni figue, ni miel. Il ne goûtera qu'un mot, ou bien deux, et sera rassasié.